Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya roibar, 7 tarík, 9 mac, 2025. Careful channelor torfóttun añí onorár bái SK Ashraful Islam. RDF, RDF ibá óilde uggúa RSOr military part, zibáre niki nam diya giyé RDF, Rohingya Defense Force, zibáye niki military part ibá óilde zuddó goríbou de. Onorá bekkúne zanon de hotá, e RDF ibá loiyóre giyé de ratiya Mog bagi loi RDF loiyóre becá-becí maramari ókkol soillé, ze maramari mazé niki Mog ókkol bicí hóti óiye de yíanoré yó zana giyé. Éndilla soillé de maramarir babute kissú bídiyo ókkol añár hátor mazé aiccé, ziín añdár mazé soillé de éndilla bídiyo ókkol, ziín añí onorár muúntun tulí dóribolla bóliyoré cectha gorír. Éndilla ar zedún niki Rohingya zati ókkol asé, bekkúnor hañsé e RDF mujahéd zará asé, itarár torfóttun becá-becí duar aroso goijjé. E maramari uwá soillé de Kuñúrháli, Cílhálir gáñthi mazé éndilla aró hokkán zaga mazé maramari soillé bóli zana giyé. Goto háliya raitor 1ta 10 minit óite cúru óiye de maramari binna fozor fáçe foijjonto maramari solate accíl. Ehóno foijjonto maramari támi támi soler bóli yó zana giyé. Ítallai añára onorá kissú gorí nofaillé yó, ze báiyain ókkole decóllai bóli mehénnot gorér, decóllai bóli has gorér, decót zaiyóre zuddó gorér, báiyain íinolla bekkúlune dua goríyum de, zuddór moidanor mazé Allah subhanahu wa taalaye gabi modot foóñsa fán, éndilla cóktire barái de fán, ducmonor mukabala mazé zitai raké fán gorí bekkúlune dua goríyum. Yárbaade onorá bídiyo gúnoré soón.